sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, bangkay kang daragitang biktima, day pinagsulo asin mayong nawawarang parte kang lawas, sabi kang Naga City Police Office. Biyahe kang tren haling Ligaw City, pasiring sa siyudad kang Naga, nadagos ngunya na aldaw. Ama, pinadakop ang sadiring aki na subot inbelto sa illegal na droga. Naga City Nutrition Merit Awardee sa bilog na Bicolandia. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Naga City Police Office pinaglinaw na mayong nawawarang parte kan lawas kan daragitang biktima na nakuha sa bakanting lote sa Barangay Liboton, siyudad ning Naga kang nakalis na Biyernes. Uya man ang sakuyang report. Nilinaw ni Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, na mayong nawara sa aridman na parte kan lawas kang biktima durante kang madiskubre ini subuot sa bakanting lote sa Barangay Liboton, siyudad ning Naga kang nakalis na Martes. Mayo man subot indikasyon na ini pinagsulo. Ginibo ni Police Lieutenant Sola ang paglilinaw sa ginibong press conference kaiban ang Naga City Police Office Press Corp. As per result, initial result nung nailabas na autopsy, hindi po totoong naputol. Walang naputol na part ng biktima. With regards doon sa sinasabing kung sunog, hindi po din dahil nasa state of decomposition. Sa hapot kung safe pa para sa mga hobenes ang siyudad ng Naga, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Sola, maski matuninong ang sarong lugar, kay puhan man subuot ang pakikisumaro kan gabos para masinda pa na maging ligtas. Naga is still safe. That is the klarong namin, pinapatotohanan. But again, hindi tayo dapat maging kumpiyansa pag sinabing safe is wala naman tayong responsibility as a citizen na maging vigilant sa sarili natin. Lagi na namin pinapaalala before pa, hindi pa ito nangyarang itong nasisensational ngayon kay Rochelle, na ang mga kababayan natin magbigay ng kanilang share responsibility na maging vigilant din sa kanilang tahanan, sarili, at sa ibang tao na nakikita nila. Agaran, kung may napupuna kayong mga suspicious person na hindi naman taga-barangay, why not na magbigay kayo ng informasyon sa barangay nyo o sa pulis na sasakupan nyo? Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, aabuto na sa 300,000 pesos ang pinagpromesang reward para sa makakataunin impormasyon kung si Isay asin sa nagtatago ang suspek sa panggagadan sa daragitang estudyante kan Camarines Sur National High School. Ang nasabing kantidad anhali kay Mayor Nelson Ligacion, 3rd District Congressman Gabi Bordado asin Mr. Nonoy Magtuto. Sa kasumpay na bareta, nakiulay si Police Lieutenant Colonel Dario Sola sa publiko na pagtiwalaan ang kapulisan na iyo ang mataunin proteksyon sa sainda. Sinabi pa kan opisyal na tulos i-report sa pinakaharaning estasyon kan PNP o magpatabang sa barangay kung igwang nahihiling na makadudang persona sa saindang mga lugar. Hindi tayo dapat maging kumpiyansa pag sinabing safe is wala naman tayong responsibility as a citizen na maging vigilant sa sarili natin. Lagi na namin pinapaalala before pa, hindi pa ito nangyarang itong nasisensational ngayon kay Rochelle, na ang mga kababayan natin magbigay ng kanilang share responsibility na maging vigilant din sa kanilang tahanan, sarili, at sa ibang tao na nakikita nila. Agaran, kung may napupuna kayong mga suspicious person na hindi naman taga-barangay, why not na magbigay kayo ng informasyon sa barangay nyo o sa pulis na sasakupan nyo? Kaya binibigay namin ditong emphasis, nakapost po yung mga contact numbers ng ating police station na nakasakop. Please provide us outright information any time of the day. We need your cooperation and share responsibility to make our city always safe. Sa iba pang bareta, biyahe kan tren hali sa syudad kan Ligaw, pasiring sa syudad ning Naga, nadagos ngunya na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Ngunyan aldaw ang primerong pagbiyahe kang tren haling Ligaw, pasiring digdi sa siyudad kang Naga. Ini matapos ang halawig na panahon na mayong biyahe ang Philippine National Railways apera kan biyahe haling siyudad kang Naga, pasiring sa Banwaan kang Sipokot, Camarines Sur. 97 ang pasaherong lunod kang tren haling Ligaw City, pasiring digdi sa siyudad kang Naga para sa pinakaenot ng biyahe po kang April 2007 kamagpundo ang operasyon kang Philippine National Railways sa Bicol. Susug kay Mr. Joel Dahak, PNR Area 2 Operations Department, mayo sidang nasabatan na problema. Nakaabot sa tamang oras ang tren paghali sa Ligaw. Pirang bulan bago ang biyahe, kasubagong aga, nagkaigo-subot sila nin pagpapakarhay sa riles na agihan kang tren na igwang duwang coaches. Okay man po, magayon ang satuyang release sa pirang bulan na pagirahay, pag-saayos kang mga release ta. Okay man po ang satuyang release, magayon man ang agihan kang diretsyon. Kabali sa plano na magdagdag ng biyahe urog na kung magdakol ang pasahero sa masunod na mga aldaw. Ngunya na Peña Francia Fiesta, pinaglalauman nidang mas madoble ang malo na digdi. Sa iling ko po, dakol po ang masakay sa satuyang tren, lalong-lalo na araw mo na pagsakay ka sa tren, mas safe po ang pagbiyahe sa tren. And then ikaduwa, barato ang pamasahe. So siguro saro po yan ang sa ano. And then iwas sa traffic. So on time kagaaro po sa Kasubago, si oras na arrival talagang na-met niya. So iyan po ang saro sa kagayunan magsakay sa tren. Pakiuli sa nakang manehmento kang PNR sa inaagihan kang biyahe na daiman pagdaklagon. Igilid ang mga harani sa riles asin mag-ingat sa mga railroad crossings. Sa inaagihan kang tren kasi may mga experience kita na pigdadaraklag ang satuyang tren, tapos kung mga nagpapasaraway, and then ito man ang mga nagko-cross duman sa mga crossings magdoble ingat na lang po duman sa mga nagko-cross sa mga crossings. Although may mga crossing keeper man kita. And then duman sa mga nagigibuning magdadaklag or siguro tarabangan ta na lang na mapagayon ining na mapamaray ining satuyang tren. Dakulang kaugmahan baga kang mga Bicolano na magbalik ining biyahe ta digdi sa Bicol ining PNR Express. Pangaturugan kan lambang Bicolano na maibalik na ang regular na biyahe kang tren haling Metro Manila pasiring sa Bicol. Solusyon ini sa magabat na bulos kan trapiko sa kalabaan kang National Highway. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni JP Relieve, Department Manager kang Engineering Division kang PNR, na napakiulayan subuot ninda ang gabos na residentes na inagihan kang rota kang tren na halion ang mga sobrang parte kang sendang bubong asin nakaparadang mga tri-mobile sa gilid kang riles kang tren. May safe distance man subuot ang mag-ibong na linya kang tren urog na sa mga biyahe kaini hali sa Naga pasiring sa Sipokot asin Ligaw pasiring digdi sa siyudad ng Naga. Digdi naman sir sa Bicol region na establish naman digdi may safety corridor kita, safety distance. Okay naman ang response digdi kang mga residente pinakiulayan ta lang na kung pwede igilid ninda ang mga tricycle kung tapos mga nakalagpas na bubong. Nag-comply man po sinda digdi sa Bicol sa hanggang Ligaw. Okay man po si response kang mga residents mga kababayan ta digdi. Sa pagbabalik kang Newsbreak, ama isinumbong ang sadiring aki na nagagamit ng illegal na droga sa siyudad ng Naga, arestado. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mas pinalinaw,
mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, Metro Naga Water District da ipama-implementar nin water rate adjustment. Aramon taman ang kompletong detalye Kenso report ni Melvin Machado. Imbis na mapadali ang paglakaw kang Metro Naga Water District sa hinahagad din ng rate increase, nagdakul pa subot ang mga requirements na pinaghahagad. Kung kaya dakul ang posibilidad ng unya na taon dahil maka-implementar nin water rate adjustment ang MNWD. Actualmente po si last month meeting, nagtaon akong instruction sa Finance Department na i-reconfigure na si estimates me for the rest of the year. Sabi ko, mas safer po siguro na ipresumerta na Mayo muna until December. Alagad maski mayong water rate adjustment, dagos ang dagdag na pumping station ngunya na taon. Nagpuon na subot ng drilling sa Pacol 5, Carolina 4, Gainsa, Asin Almeda. May apat pa sa masunod na taon. Magka-rate increase sa DAI, gigibuhon mi siya. Dahil
mayo man pong ibang source of income ang water district kundi ang konsumo kang konsumidores. So kung mayo pong additional na consumption, man additional income ang water district. Tano po ta pigpa-prioritize ta siya despite na day pa na-approve si water rate increase is simply because iyo man sana po ni ang mataon ning ganar sa sato. Mas maray na pong gastusan si may mabultada kaysa maggastos po kita sa anuman na bagay na day man mabalik sa satuya and day man makakahira sa kaginhawahan kang satuyang konsumidor. Kasabay kang pagkakaigwa ng bagong pumping stations, magkakaigwa man in pagpakarahay sa mga saradit asin luma ng tubo para maiwasan ang leakages sa makakaapekto subot sa marahay na serbisyo kang MNWD. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, isinumbong ni Arturo Robalo Sr. sa Barangay Asin Police ang subuot paggamit nin illegal na droga kang sayang aki na pinagbisto na si Arturo Robalo Jr. 29 anyos, mayong trabaho, residente kan Zone 6, Barangay Balata, Syudad ning Naga, natulos man na aresto. Mga sadit na plastic sachet na may shabu residue, aluminum foil, asin iba pang drug paraphernalia ang na-recover kan mga otoridad sa mismong harungkang suspek kung sa inaaktuhan subuot ini na naggagamit nin illegal na droga. Nasa kustudiyan ngunyan kang Police Station number 6 ang nasabing suspek. Sa iba pang police report, arestado ang tulong persona na subuot imbuelto sa paggamit asin pagpabakal nin illegal na droga na pinagbistong sinda Domingo Leonen, Wilson Leonen asin Arvin Mato, gabos residente kan Barangay Kalawag, Syudad ning Naga. Susog sa report, drug din ang lugar kung sa inadakop ang mga suspek asin si Domingo Leonen subuot ang drug den maintainer. 10 gramo ning subot shabu ang nakumpiskar na nagkakantidad maning 68,000 pesos. Ang anti-drug bypass operation kan suugma ang pinanginotan kan pinagsarong puwersa kan PDEA Naga, PDEA Camarines Sur, asin Naga City Police Office. Sa iba pang bareta, 32nd Sound Luzon Area Business Conference gigibuhon ngunya na bulan kan Agosto. Aramon taman ng kompletong details kan sa report ni Antoinette Eduardo. 10 taon na ang nakalipas kan huring mag-host ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry kan South Luzon Area Business Conference o SOLABC na taon-taon isinasagibo kan Philippine Chamber of Commerce and Industry. Asin ngunya na taon, liwat na naitao sa MNCCI ang pagkakataon na panginutan ang nasabing aktibidad. SOLABC is a big event of PCCI. We're hosting the SOLABC in August 3 and 4. Businessmen from Southern Luzon, they will be coming here in Naga on August 3 and 4. This 2 days event. Last year, nagbid si Governor doon sa Kasipa Mario to host the SOLABC for this year. Sa tuya po sa South Luzon, we're very pleased na napiling mag-host. Kita po nga ni Metro Naga Chamber. Si pinakahuli pong nag-host kang South Luzon sa Bicol is Camarines Sur. And ang Metro Naga, pinakahuli kita nag-host katong 2013. Obheto man subuot kan SOLABC, an makataonin dalan na magkaigwanin diskurso ang mga negosyante, gobyerno asin iba pang sektor. Dahil po nga ini business conference, maaraman ninda kung ano ang, kumbaga, mga programa ng gobyerno para sa inda. At the same time, maipaabot din kang mga negosyante kung ano ang mga gusto nilang ipaabot sa namamayo sa gobyerno. Para at the end of the day, ang pinaka-ano para magkaugat ng dynamic economic climate sa tuyang lugar. Not only in Bicol, but also in the whole area, which is South Luzon. Sigunman kay Eleanor Montemayor, ang Public Information Officer asin saro sa directors kang MNCCI, pagtatarabangan ang sa indang sekreto para maasigurar na maging matrayumpo ang nasabing SOLABC. Sabi nga nila, coming together is, magiging successful ang You cannot do it all alone, di ba? So kami, tarabang-tabang kaming mga sa Metro Naga, since we are the host, we are lucky to be chosen as the host of SOLABC. So gabos kami ng mga director, nagtabang-tabang for the betterment of this coming event on August 3 and 4. Para sa GNN TV 48 Naga,
Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno kan Siyudad Dingnaga natauan pagbisto bilang Nutrition Merit Awardee sa interong rehiyon. Aramon tawan ang kumpletong details sa report ni Melvin Machado. Sa ginibong Regional Nutrition Awarding Ceremony sa siyudad kang Legazpi kanakalis na simana, sulamenteng lokal na gobyerno kang Naga ang nakaresibi kang onra bilang Nutrition Merit Awardee sa interong reyon. Suzuki City Nutrition and Population Officer Drean Cedric Rintoy ang nasabing onra nagsasabi na ang programa sa nutrisyon kang siyudad dagos-dagos asin epektibo. Nagpasiring kita sa Legazpi City para resibihon in behalf ni Mayor Nelson Ligacion so award para sa Naga City bilang Nutrition Merit Awardee sa buong Bicol Region na kung saan the only LGU in the Bicol Region to qualify for Merit Award. Gustong sabihon, sustain and consistent and efficient and effective sigabos na pinagigibo manungod sa nutrition para mapababa si undernutrition sa laog kang siyudad ni Naga sa taon na 2022. Pinagsabi duman na si Naga iyo sana sinag-qualify sa Merit Award. All the other awardees nag-qualify lang sinda duman sa inaapod na Green Banner Awards. Sa datos kang siyudad, igwaning less than 1 to 1% ang undernourishment na yusubot ang pagmamaigutan na mas mapababa pa. Gustong sabihon, si pinagigibutan na mga best practices for nutrition padagos ini and nagahanap kita ng mga innovations na pwedeng gibuhon para mas lalo pa kitang bistuhon pag-abot sa pagpuksa baga kan si undernourishment digdiyo sa laog kang siyudad ni Naga. Sa ngunyan 2023 si satuyan datos na sa less than 1 to 1%. So undernourishment, so sana masustain ta ini and mapababa pang lalo dahil gustong sabihon pag may numero kitang nahihiling sa undernourishment di man kita na nagpupundo kundi pagmi kitang alarmado. Pakiulay Madirintoy sa mga taga-Naga na sakop kang sedang opisina asin sa mga katuwang na organisasyon sa barangay na magtarabangan para mas dakul pa subot ang sedang maserbisyohan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Sa ngaran ni Antoinette Eduardo, ako si Mark Mendoza. Ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.